Сиэн Өкөр, Тайбаан арыы, икки оонньуулаах пьеса. Оонньуур дьоно Миитээ 35 саастаах доҕолоҥ, Бааска кини доҕоро 35 саастаах, Аана Миитээ ыала эмээхсин, Муоча Бааска кэргэнэ, Хаанньа Бааска доҕоро, Дуунньа соҕотох дьахтар, Ньукулай бөһүөлэк главата. Биһиги кэммит кыракый бөһүөлэк күһүн. Маҥнайгы оонньуута бастакы. Миитээ түүлэ. Хабыыс хараҥа, тыал улуйар, аан хачыгыраан аһыллар, сырдык киирэн сыананы бүдүө-бадаа сырдатар. Дьиэ иһэ Миитээ оронугар утуйа сытан уһуктан кэлэр. Аанынан дьиэ иһигэр ыт киирэн кэлэр. Миитээ ыты көрөн үөрэр, ыты бэйэтигэр ыҥырар. Миитээ: «Кустук, кустук, кэл миэхэ кустук!» Ыт киниэхэ кэлбитин кууһан ылар имэрийэр. «Кустук эн кэллиҥ дии, эн тыыннаах эбиккин дии, ону мин эйигин өлбүтэ буолуо диэн айманыы бөҕөтө. Кустук эн тыыннааххын дии, кустук, эн би биһикки эмиэ уруккубут курдук иккиэн олоруохпут, оннук дии кустук. Ыт ыйылыыр аргыый аҕай тахсан баран Миитээ «Кустук, кустук, ханна бардыҥ, кустук, барыма!» Сыана хараҥаран баран сыыйа сырдыыр Миитээ утуйа сытан уһуктан оронугар олоро биэрэр. Иккис. Миитээ олорбохтуу түһэн баран оргууй аҕай тыынар, турар, аргыый аҕай содьоруҥнаан остуолга кэлэр, чаанньыгы ылан тумсуттан иһэн киллиргэтэр. Ааны тоҥсуйаллар. Миитээ «Киириҥ, киириҥ!» «Оо, Аана, Аана эмээхсин киирэн кэлэр, бааҥкалаах сүөгэй тутуурдаах. Аана, хайа Миитээ, туох хонуун?» Миитээ, ээ, оччо суох. Аана, хайа Миитээ, саҥа турдуҥ дуо? Миитээ, ээ, саҥа. Аана, отто аһылайдаҕын да дии. Уонна оттон былыкка да баттаттаҕыҥ дии. Бу кыра сүөгэй оҕото аҕаллым, Миитээ. Сүөгэй да, оо, Аана, баһыыба, эдьиийим эмээхсин, оттон эн эрэ абырыыр буоллаҕыҥ дии миигин. Аана, Чэ ол абырыыгын диигин ыаллыылар буоллахпыт дии уонна оттон ийэҕин, аҕаҕын кытта бииргэ үөскээн оттон эн миэхэ син биир оҕом кэриэтэ буоллаҕыҥ дии. Хайа Миитээ бүгүн өрүүгүн дуу? Миитээ ээ өрөөн бүгүн Испирдиэн дьуһуурустубата. Аана таһырдьа былыт бөҕө, хаар бөҕө түспүт Миитээ. Хаар дуо? Аана хайа түннүкүнэн көрө иликкин дуо? Баччааҥҥа диэри. Дьэ үллүктээн аҕай эрэр, билигин да тохтуох былаана суох быһыылаах. Аны баҕас тымныйда, онон ууллубат хаар буолуохтаах. Миитээ тиийэн түннүгүнэн көрөр, оо, кырдьык даҕаны хаар, бэйэ эрэ, түргэнник таҥнан хачыгырайар. Ааныс, эн олоро түс, мин билигин таһырдьа тахсар. Аана дьиэ устун хаамаар ыһылла сытар хаһыаттары хомуйар, оо, дьэ ыһыллан-тоҕуллан бытыылкалары көрөр, оо, дьэ эмиэ испиттэр, ол да иһин Миитээ киирэн кэлэр. Хаар бөҕө түспүт, арааһа аны ууллуо суох, кыстык хаар түспүт быһыыта Суолу-ииһи барытын саппыт, оннук диэ, өрө тыынар. Аана, хайа Миитээ, туох буоллуҥ? Миитээ, ким, мин да? Ээ, туох буолуохпунуй? Аана, оттон өрө тыынаҕын дии, төбөҥ ыалдьар дуу? Миитээ, ээ, отто иһим баар. Аана, ким ити бэҕэһээ кэлэ сырытта, массыына уота баарга дылы этэ дии, бэҕэһээ киэһэ. Миитээ, ээ, ити Бииктэр куораттан тахсыбыт этэ, кинилиин испиппит кыратык. Аана, кыра үһү дуо, бытыылкалар ыйар, иккиэйэх бэйэҕит итиччэни истигит дуо? Миитэ «Ээ, һуох, Бааскалаах Аанньа эмиэ бааллара». Аана «Оо, обургулар кэм баар буоллахтара дии, кинилэр онтон матыахтара дуо? Миитэ, ити дьону кытары куодарыһыаҥ суох этэ, кырдьаҕас эдьиийиҥ эмээхсин иһит ээ. Эн миэхэ оттон син биир оҕом кэриэтэ буоллаҕыҥ дии, арыгылыыргын быраҕыаҥ этэ. Ол кинилэр доруобай дьон төһө баҕаралларынан истиннэр, иһиэхтэрин баҕарар буоллахтарына. Оттон эн бэйэҥ да аргыый аҕай сылдьан, Миитэ, оттон эн кэргэннэнэн көрүөххүн. Миитэ, эс хантан, ким кэлиэй? Аана: «Дьэ, ити эн олох сыыһа этэҕин. Бу баар, сиэбиттэн хаһыаты таһааран ааҕар. 30 саастаах, алта саастаах кыыстаах саха дьахтара олоҕун аргыһын көрдүүр. Өссө бу баар, тыа сиригэр олорор соҕотох саха дьахтара түөрдүөн сааһыгар диэри тыа сиригэр олохтоох киһиттэн истиҥ сурук күүтэр. Өссө бу Миитэ, «Ээ, Аанаа, чэ-чэ, ол хааллын. Ото ол дьонуҥ бу мин курдук имбэлиит киһиэхэ кэлбэттэрэ чахчы». Аана, итинник диэтэххэ оччоҕо кырдьык ким кэлиэй, бэйэҥ киирэн тахсан хаһыакка суруйуоҥ этэ буоллаҕа дии, оччоҕо син бэйэҥ тэҥнээххин булунуоҥ этэ, Миитэ. Эмиэ биир бэйэм курдук түбэстэҕинэ ким билээр, Окси, хата үчүгэй дьиэрэҥкэйдэнии буолсу иккиэн тэҥҥэ хаамыстахпытына күлэр. Аана, чэ эн өрүү күлэн тахсаҕын. Онно туох күлүүтэ баарый? Оттон икки тэҥнээхтэр булсан, бииргэ өйөнсөн, көмөлөһөн олороллоро диэхтэр буоллаҕа дии. Кэм сылаас астаах, итии чэйдээх ыал буолан олорор санааҕа да астык буолуо буоллаҕа. Оттон бу маннык соҕотоҕун олордоххуна ити кэлэр-барар атастарыҥ сүгүн олордуохтара суоҕа. Онно-манна тиэрпиттэрэ эрэ баар буолуо. Кинилэри мунньан арыгылатар арыгыһыттар уйалара буолла диэн саҥа-иҥэ манна бөһүөлэккэ элбээн эрэр. Дэлэҕэ даҕаны тайбаан арыы диэн ааттыахтара дуо? Ол арыгылаан холуочуйан тайбаҥныылларын иһин ааттаатахтара буолуо. Миитээ ээ суох Аана, Кытайга баар арыыны ааттыыллар Тайбаан арыы диэн. Аана ии үөдэн ол манна Кытай үһү дуо ол-бу буолан Миитээ Отто кырдьык да Тайбаан арыы буолбакка бөһүөлэктэн ойуччу олордоҕум дии уонна ол кэлэр дьонум эмиэ хайдах холдьоҕуохпунуй Аана Урут оттон ытыҥ кустук баар эрдэҕинэ син испэккэ олорбутуҥ дии эбэтэр иккистээн ыттанан көрбөккүн дуо Бүөччээннэр ыттара төрөөбүт үһү дии Миитээ Ээ уох ини Аана тоҕо Миитээ сүрэхпэр ыттарбытым бэрт эмиэ өлөттөрүөхтэрэ Аана аата ону эн тоҕо бэйэҥ өлөрбүккүнүй атын дьону көрдөһүөҥ этэ буоллаҕа Миитээ атын дьоҥҥо дуо эс тоҕо атын дьоҥҥо хайдах Аана Аана тугуй Миитээ Бөөлүүн түһээн ыппын көрдүм ээ, кустугу үөрдүм аҕай, тыыннаах эбит диэн. Ол ааспыт барыта түүл буоллаҕа диэн үөрдүм аҕай. Имэрийэн көрдүм, бу билигин да баар илиибэр өссө кини сыта, кини сылааһа. Имэрийбиппэр илиибин ытыспын салаата, онтон сирэйбин, уһуктан кэлбитим түүл эбит. Хомойдум аҕай. Онтон ити эн кэлбитиҥ, хаар түспүтүн истэн баран ити ытым баҕар кырдьык да кэлэ сылдьыбыта буолуо диэн ытым атаҕын суолун көрөөрү таһырдьа тахсыбытым туох да суох, ып-ыраас. Баҕар кырдьык да кэлэ сылдьыбыта дуу, атаҕын суолун хаар тэбэн кэбистэ дуу. Ах бараллар, Аана. Айыыны саҥарба хайдах оннук буолуой? Өлбүтү кытары өлсүбүт суох диэччилэр. Эн олоҕуҥ кустуга да суох салҕанан барыах тустаах буоллаҕа, Миитээ. Чэ, эн оһоххун отун, чэйдэ хайаа, мин эмиэ ол-бу буолар-буолбат үлэм баһаам. Өссө да кэлэ сылдьыам. Аана тахсан барар, хараҥарар. Үһүс. Сыана эргийбитэ Тайбаан арыы, Миитээ дьиэтэ көстөр, хаар түһэн үллүктүүр, Бааска уонна Хаанньа иһэллэр, олбуорун аттыгар тохтууллар Хаанньа «Бааска, тохтуу түс, Бааска, ээ чэ Хаанньа хааман ис, Хаанньа, кыратык көҕүрэттиэххэ буоллаҕа, Бааска, чэ чэ түргэн, оо дьэ Хаанньа, Хаанньа көхсүнэн туран ииктиир, Бааска доо, киһибит тоҕо эрэ уота суох дии, аны суох буолан хаалар дуу, суол-иис да баара биллибэт, Бааска, Ээ, баар ини, суох да буоллаҕына күлүүһэ ханна сытарын билэбин. Киирэн кэтэһиэхпит буоллаҕа. Ыччоо доо, тымныыта бэрт дии, чэ түргэнник ииктии оҕус. Хаанньа, һуу, чэ бардыбыт, сатана хаара туох да көстүбэт. Бааска, Миитээ, ол эрээри баар буолуохтаах, ханна барыай? Утуйа сытара буолуо. Төрдүс. Дьиэ диэки бараллар сыана эргийэр Миитээ оронугар кинигэ ааҕа сытар. Аан аһыллар Бааскалаах Хаанньа киирэн кэлэллэр. Хаанньата обургу холуочук бэргэһэлэрин тэбииллэр Бааска «Эй, хата Миитээ баар эбиккин дуу, биһиги куттанныбыт ээ, таһыттан уотуҥ көстүбэт, хаар бөҕөтө, Хаанньа. Дорообо, Тайбаан арыы хаһаайына, чэ тур, аскын бэлэмнээ, арыгылыы кэллибит, Миитэ. Хайа бэҕэһээ кэннэ туох хонуун, Бааска. Ээ, тугу кэпсиэхпитий, аһыы сылдьар буоллахпыт дии. Бииктэри бу бүгүн Билигин аҕай атаардыбыт, куоратыгар барда, өссө биир хонукка хаал дии сатаатыбыт да паром сабыллан эрэр үһү, өрүскэ массыына бөҕөтө хаайтаран турар үһү, ол иһин ыксаан бу билигин аҕай барда, суол турдаҕына өссө тахса сылдьыам диэтэ, ол иһин хайыахпытый, Хаанньалыын бу кэллэхпит дии, биир буоккалаахпыт, Хаанньа, оннук, биир буокка баар, Миитэ, өттүк харалаах илии тутуурдаах дии, Бааска, эбэһээп буоллаҕа, хоонньуттан буоккатын таһааран остуолга уурар Миитэ, ок Оччоҕо оттон ас чаанын оодьуйаттаах да туох да суох буоллаҕа. Килиэп уонна бу сүөгэй баархата. Бааска сүөгэй да. Хайа доо оттон ааттаах буоллаҕа. Чэ олоруоҕун хата Миитээ ыл хончоҕордоргум чугаһат эрэ Миитээ. Хаар бөҕө дуу Бааска эй баар тииһин тииһинэн буокканы аһан барар Миитээ Кыһыммыт кэллэҕэ дии ол аата, Бааска. Аа, кэлэн «Окси, бу дьаабалы аһымаары гынным дуу хайдах? Ол эрээри син биир аһар уол оҕо буолуом ээ». Аһар кутталыыр. «Мэ, Миитээ, баран оҕонньору аһат, сүрэ бэрт, өһүргэнэ сылдьыа». Тайбаан арыы дьиҥнээх тойоно кини буоллаҕа, Миитээ. Кини бөҕө буоллаҕа, арыгыны ылан оһоҕо аһата барар. Бааска «Хаанньаа, өттүккэ анньар. Утуйума доо, быраат, хайдах эрэ мөлтөөбүккүн дуу хайдах, Хаанньа. Аа, оннук. Эй, эс хантан да мин диэн иһии бөҕө буоллаҕа, Бааска. Бээ билигин Миитээни дьээбэлиэхпит, иһитигэр уу кутуохпут арыгы оннугар, иһитигэр уу кутар. Миитээ, чэ доо, кэл-кэл, Миитээ. Аал уоппут иччитэ үөрдэ аҕай, Бааска. Отто хайыай үөрэн бөҕө буо, үөрэнэн хааллаҕа дии, хайыай. Чэ ыл Миитээ, туох эмит диэн эппэккин ээ, Миитээ. Эс ол тугу этэбин, Бааска. Бэйэн билэҕин, Тайбаан арыы иччитэ ону бэйэн билэҕин. Тугу эмит эттэҕиҥ дии, ол биһиги туох да туоһа суох иһэр алкоголуктар үһүбүт дуо? Хаанньа. Оннук. Миитээ турар. Чэ уолаттаар, оттон хаар түспүт дии бүгүн. Маҕан сарсыарда ыалым Аана эмээхсин кэлэн эппитигэр соһуйдум ээ. Оттон түһүөхтээҕэ син биир биллэр этэ дии. Син биир киһи һык гына түһэр. Ол аата кыһыммыт эмиэ кэллэҕэ дии. Сайыммытын саҥа өйдөөн дьүүллээн эрдэхпитинэ бу баар. Бүттэхпит дии. Күн бэҕэһээ курдук этэ дии. Оттон күп-күөх, куп-куйаас, чыычаах ырыата тойуга. Оттон билигин ону барытын үрүҥ таҥаһынан сабан, саба тардан бүрүйэн кэбиспиттэр. Хаанньа Чэ доо, түргэн доо, Бааска, доо, иһит диибин, Миитээ. Чэ онон саҥа хаар иһин. Туох эрэ саҥа хаһан хаһан баҕарар туох эрэ эргэ өллөҕүнэ эрэ үөскүүр. Айылҕабыт өллө, ол аата аны саас эмиэ хат тыллыа, ол туһугар. Бааска уустук соҕус буолла доҕоор, чэ иһиэххэйиҥ. Охсуһуннараллар иһэллэр. Миитээ соһуйар. Эс, пахай уу дии, Бааска күлэн тоҕо барар. Миитээ ыксаатын дуу да? Хаанньалыын күлсэллэр. Чэ, Миитээ, ити оонньоон. Ээ, чэ, бырастыы гын. Киһи оонньоотоҕун аайы хайа Миитээ соһуйдуҥ дуу? Миитээ, ээ, оттон кыратык уу буоллаҕа дии, диэтим ээ. Баҕар албын буокка буолуо диэтим ээ. Бааска, чэ, Миитээ, маны иһэн чук гыннаран кэбис. Миитээ, чэ, уолаттар эһиги тускутугар иһэр. Хайа оттон кэпсээн, ханна бэҕэһээ сырыттыгыт, мантан баран баран. Бааска, оттон Дуня тиийбиппит, онно оттон эмиэ кыра баар эбит. Ону иһэн баран, оттон онно хонноҕум дии. Хаанньа, ээ, хоммута Дуняҕа. Анна Дуняны Бааска, ээ чэ бүт доо, онно туох баар үһү доо. Бу киһи Бииктэрдиин барбыттара кыратык олорсон баран онон дьэ иэдээн эмээхсим сиирэ буолуо. Дьиэбэр отой да барбакка сылдьабын. Ээ чэ, улахан эбит. Ону биһи чыххаал диибит Миитэ. Дуня хайдах олорор? Бааска ээ оттон олорор курдук олорор буолла. Үчүгэйдик олордубут, ырыа бөҕөтүн ыллаатыбыт, уруккуну-хойуккуну ахтыстыбыт бары оттон бииргэ улааттахпыт үөскээтэхпит дии. Дуня эйигин тоҕо кэлбэтэ диэн өһүргэннэ быһыылаах. Миитээ эс хантан Бааска эс бу киһи хайдах ыл Хаанньа эт эрэ кырдьык дуу сымыйа дуу Хаанньа кырдьык бөҕө буллаа дии Бааска ити дии халлаан киһитэҕин мин эппитим дии эһиэхэ Дуня эн кэллэххинэ үөрэр диэн Миитээ эс сиикэйдээмэх хантан Бааска Оо, дьэ киһи да бөҕөтөҕүн. Дуня эйигин аанньа ахтыбат эбит, урукку бииргэ үөскээбит дьонун умнубут диэбитэ буолуо. Өһүргэммит курдук буолбута, Миитээ. Оо, дьэ, Муоча оттон миигин сииһи дии, Бааска. Ээ, куттаныма да, ол мин киниэхэ оҕо үһүбүн дуо? Наһаалаары гыннаҕына оттон заайан бэриллиэ буоллаҕа. Ол иһин Ол мин киниттэн иҥнэ сылдьыам дуо, Миитэ? Суох буоллаҕа. Ол гынан баран Муоча син биир миигин сиирэ буолуо ээ. Эмискэ аан аһылла түһэр, Муоча көтөн түһэр, Муоча. Бу тугуй ээ? Бу тугуй диибин, Бааска. Тугуй дуо, Муоча. Эйигиттэн ыйытабын ээ, тугуй бу диэн, Бааска. Туох баарый ол тугуй диэн, Муоча. Тур бардыбыт, арыгылаабыт буола-буола, Бааска. Барыллыа буоллаҕа, Муоча тардыалы. Тур диибин, арыгылаабыт буола-буола, Бааска. Ээ, ыыт диибин, ыыт. Оттон барыллыа буоллаҕа, Муоча. Хаһан, хаһан диибин дии. Хас хонук манныгы иирэ сылдьаары гынаҕын? Оҕолоргун, сүөһүгүн, сибиинньэҕин барытын миэхэ быраҕан баран сылдьаары гынаҕын дуо? Эн эрэ сылдьыаҥ дуо? Оччоҕо мин эмиэ баран хаалыам. Ол эн дуунньаҥ курдук күүлэйдии. Бааска. Ээ, аргыый диибин, Муоча. Чэ, тур диибин, барыахха сөп буолуо, Бааска. Ото эн бара тур ээ, мин билигин кыратык олоро түһэн баран тиийиэм буоллаҕа. Муоча, баҕайы сааппаттаҕын, саатар оҕолоруттан саатар сырайа суох. Кыыскын оскуолаҕа бары күлэн тахсаллар, Бааска. Ким? Ким күлүү гынар? Муоча. Баҕайы сааппат даҕаны бииргэ үөрэнэр оҕолор бары билэллэр буоллаҕа. Он ханна-ханна сылдьаргын, ханна-ханна хоноргун. Дуняҕа хоммуккун дуу, манна бу тайбааҥҥа хоммуккун дуу, барытын билэллэр, Бааска. Миитээни тыытыма, тыытыма диэтим. Муоча айыы, көмүскэһэн түһэн ардьаалы. Ол кини эн ойоҕуҥ үһү дуо, Бааска? Аккаары бүттүүбүн хото доо, ойон турар Муоча. Мэ, чэ, Мэ, сырбат кырбаа, Миитээ икки ардыларыгар түһэр. Ээ, Бааска, Муоча, тохтоон кэбис. Муоча, оттон мэ, өлөр, өлөр диибин, өлөрөн баран саҥа ойохто дуунньаҕын ылын. Син биир онно хоноҕун, Бааска. Мин да ким инньэ диири, оттон сылдьарын сылдьымына бииргэ үөрэннэхпит, улааттахпыт дии, Муоча. Ээ, буолумуна бөөлүүн онно хоммут үһүгүн дии, Бааска. Ким инньэ диири, ким? Мин манна хоммутум, Миитээттэн да ыйыт. Чэ, ыл Миитээттэн да ыйыт. Миитээ, ыл, Эт эрэ киниэхэ ханна мин хоммуппунуй? Миитээ, оттон манна. Бааска иһиттиҥ дуо? Муоча. Баҕайы, чэ олор, олор, отой да кэлимэ. Оттон бу манна ордууналар ордууланаргытын мин үҥсүөм, баҕайылар. Олох көрдөрбүтүнэн олорон сымыйалыыр. Бэйэмин эйигин хайаан да үҥсүөм главаҕа ыал аҕаларын манна аҕалан арыгылатар иирдэр сир оҥостубуккутун тайбааннаах тайбааннанан арыыланан бүтэргит буолуо. Муоча холоруктанан тахсан барар. Бэһис. Бааска үөхсэр. Билээхэ, ньамайа сытыйан манна кэлбиппитин көрө охсубут дии. Хаанньа. Алдьархай дьахтар дии. Оттон эн кинини тоҕо тараҥнатаҕын? Заайан биэриэххин, Бааска. Э, пошел. Ол мин бэйэм дьыалам. Хаанньа. Чоччоҕо арыгылыахха. Миитэ. Оо, дьэ, Бааска. Бааска. Ээ, куттаныма доо. Ити дьахтар мээнэни саҥарар. Олох куттаныма. Ол кини кимий? Доо, киниттэн куттанар. Хата иһиэххэ кутталыыр. Дьахталлар диэн биллэр буоллаҕа. Ойохтонноххуна билиэҥ. Мин эйиэхэ этэбин, хаһан да ойохтонума. Хаһан да. Өйдөөтүҥ дуо? Чэ, иһиэх, ойохтоммотуҥ туһугар. Хаанньа оннук иһэллэр. Миитэ, һэ, киһи да күлэр. Бааска, ээ, туох диигин? Миитэ, ээ, киһи да күлэр диибин. Мааҕын сарсыарда Аана эмээхсин киирэн ойохтон диэн сордообута. Оттон билигин эн кэлэн ойохтонума диэн сордоон эрэҕин. Бааска, дьэ доо, ойохтонноххуна билиэҥ, көрдүҥ дии ити. Ол кэриэтин доо, дьахтардан хаһан кэлэрин, хаһан барарын көҥүл, аскын астат, таҥаскын сууйтар, ол эрээри ойох эрэ ылыма. Ойох ыллыҥ да бүт Түҥ, сараас үрдүгэр ыттан барыахтара. Хаанньа уһуктан кэлэр. Ээ, ким? Ким ыттан барар? Бааска. Ээ, утуй-утуй оҕонньоор. Миитээ, доо, оттон эн кырдьык дьахтарданыаххын, доҕор, кырдьык. Хаанньа. Дьахтар даа, ханна баарый? Бааска. Ээ, эн утуй, сөп буолбуккун доо, Миитээ. Эн миэхэ кырдьыккынан эт эрэ доо. Дьахтардана сылдьыбытыҥ дуу, суох дуу? Мин итини эйигиттэн уруккуттан ыйытыах буолабын да, өйдөөн ыйыппакка сылдьабын ээ. Баҕар, оттон урут ыйыта сылдьыбытым буолуо да, Туох диэбиккин отой өйдөөбөппүн, Миитээ. Ээ, оттон урут сылдьан буоллаҕа, хайдах сүрэ, сүрэ бэрт буоллаҕа, Бааска. Дьэ, дьэ, ол хаһан этэй? Ээ, чэ доо, кэпсээн ис, кистээмэ. Туох баар үһү онно. Отто сырыттыҥ да сырыттааҥ дии, бэрт буоллаа дии. Доо, чэ кэпсээ доо, хайдах этэй? Чэ кэпсээ, мин кимиэхэ да кэпсиэм суоҕа. Доо, чэ, мин эйиэхэ барытын кэпсээччибин дии. Ханна, кимниин сылдьыбыппын барытын, Миитээ. Ээ, оттон ол урут буоллаҕа дии уонна оттон итирик этим. Бааска. Ханна этэй ол? Ханна? Манна дуо? Миитээ. Эй, хантан? Оройуон ыһыаҕар онно сылдьан. Оттон Бааска. Ээ, чэ кэпсээн ис доо, хайдах кыыс этэ? Хатыҥыр, сонос, түөстээх, түөһэ суох, мадьаҕар, көнө. Бээ доо, кыыһыҥ диэн араас буолар ээ. Миитээ. Ээ, өйдөөбөппүн, итирик этим, диибин дии. Оттон бииргэ аһаатахпыт дии, хампаанньаҕа, кини эмиэ оттон холуочук этэ, Бааска. Дьэ-дьэ, аһаатыгыт, итирдигит, сөп-сөп. Дьэ онтон һытынан кэбистигит. Бэйэтэ һытта дуу, эн сытыардыҥ дуу, Миитэ. Ээ, өйдөөбөппүн. Биирдэ өйдөммүтүм оттон сытар эбиппит. Ампаарга уонна оттон сыгынньах этибит, Бааска. Сыгынньах? Ээх, дьэ онтон, онтон хайаатыҥ имэрийдиҥ, куустуҥ, үрдүгэр таҕыстыҥ, Миитэ. Эс хантан, түргэн соҕустук таҥнан хачыгырайаат куттаҕым дии, Бааска. Бай, доҕор, ол тоҕо? Миитэ, оттон хайдах, оттон ким эмэ киирэн кэлиэ диэн. Бааска, ким доҕоор, ким кэлиэй доо, куотан хааллыҥ ээ, сиргэ иһиллэ, тууй-сиэ. Онон бүттэ, бүттэ дуо? Миитэ, оттон бүттэҕэ дии, Бааска, эй, пахай, оччоҕо эн олох даҕаны уолунан сылдьар эбиккин буолбаат, пахай доҕор, Миитэ, эс хайдах оннук буолуой? Бааска, хайа доҕор, оттон көрдөрбүтүнэн туран куотан хаалбыккын буолбаат, Миитэ, эс хайдах оннук буолуой, оттон итирик сытан хайаатахпыт дии, Бааска, ону өйдүүгүн дуу өйдөөбөккүн буолбаат? Баҕар отой да табыллыбатаҕа буолуо дии. Ону эн хантан билэҕин? Эс, доҕор, табыллыбат буоллаҕа дии. Эр киһи буолан бараҥҥын доҕоор. Миитээччи эрэ, доо, иһиэххэ. Кутталыыр. Миитээччи иһиэх. Миитээ, бүтүүтэ. Мин эйиэхэ дьахтар булан биэрэбин. Сөп диэ. Туох да үгүс элбэх айдаана суох дьахтар булан биэрэбин. Итэҕэйбэккин да? Оччоҕо сакалааттаһыах даҕаны. Чэ, сакалааттаһаҕын да? Чэ, сакалааттаһыах. Суох дуо? Ээ, куттанаҕын чэ оччоҕо иһиэх. Эн дьахтарданарыҥ туһугар иһэллэр Бааска. Миитээ, эн биһикки оттон бииргэ үөскээн, бииргэ улаатан үөрэнэн тугуй доо? Мин эйиэхэ кыһамматахпына ким эйиэхэ кыһаллыай? Эн биһи бэйэ-бэйэбитин өйдөспөтөхпүтүнэ эрэ өйөстөхпүтүнэ эрэ табыллар буоллаҕа дии. Оннук буолбатах дуо, Миитээ? Ону эн туох дии саныыгын ээ, Миитээ? Оттон оннук бөҕө буоллаҕа, Бааска. Миитээ, доо, барыта үчүгэй, барыта өйдөнөр. Дьахтары баҕас биһи эйиэхэ оҥоробут, начаас буоллаҕа дии. Ол биир биир бэйэм хайдах биир дьахтары булан биэриэм суоҕай доҕоор, сүрүн. Онон бүтэр. Чэ, Миитээ, ол иһин иһэллэр. Хаанньа уһуктан кэлэр. Ээ, дьахтар да, ханна баарый? Бааска. Ээ, эйиэхэ буотах доо, Миитээҕэ дьахтар булан биэрэбин. Миитээҕэ ол иһин мэ, ис ол туһугар Хаанньа. Миитээ да доо. Ээ, хантан доо, кини миэхэ наада дьахтар, Бааска. Эс, Хаанньа, наһаалаама эрэ доо, хата доо, Хаанньа. Оттон онно тугуй доо, Миитээ, хантан дьахтар Дыай, олох куота сылдьар дии, баҕар отой да турбата буолуо дии, Бааска уолуктуур. Бүттүүн дии, хото бэйэҥ киэн турбата буолуо, Миитэ. Ээ, Бааска ыыт доо, кинини сөп буолбут дии, Хаанньа. Хаанньа. Ээ, бэйэҥ сөп буолбуккун доо, ыыт доо, хата доо. Бааска тугуй дуо? Охсуһаары гынаҕын дуо? Чэ охсуһар буоллахха охсуһуох охсор. Хаанньа маатыралаат охсуһууга ыстанар да Бааска тулуппат. Миитээ тохтото сатыыр, Бааска Хаанньаны таһырдьа анньан кэбиһэр. Миитээ: «Ээ доо, Бааска, Бааска, ээ билээх бардын, олох үнтү сынньан кэбиһиэххэ баар этэ, арыгы кутар. Чэ, иһиэх, иһэллэр. Чочумча хаҥата суох олороллор. Миитээ, Бааска, Бааска, тугуй? Миитээ, мин бөөлүүн түһээн кустугу көрдүм ээ. Бааска, кустугу дуо? Миитээ кустугу ытым эрэйдээх ыйылыы-ыйылыы илиибин салыыр, сирэйбин. Мин ыппын тыыннаах эбит диэн үөрэбин аҕай. Уһуктан кэлбитим ытым суох. Бааска Оттон тоҕо ыккын өлөрбүккүнүй? Мин эбитим буоллар ыппын кэриэтэ бэйэбин өлөрүҥ диэн тахсан кэлиэм этэ. Тугуй да? Ол хас тойон хотунун куттаабытын аайы оттон бары билэллэр дии ол хотун ыты бэйэтэ кыынньаабытын мин кустук эбитим буоллар отой да тырыта тыытан кэбиһиэм этэ. Улахан эбит ол тойон хотунун андаатар сонун тырыта тыыппытын аайы Миитэ Бааска оо, мин ол кустугу илдьэрбэр кини билбитэ ээ. Мин кэлэн эн сааҕын уларсан ылбытым дии. Бааска кустугу өлөрөөрүгүн уларсаргын билбитим буоллар олох да үүрэн ыытыам этэ. Миэхэ кустуу бардым диэбитиҥ дии, Миитэ. Оннук. Саабын сүкпүтүнэн кэлбиппэр эрэйдээҕим тута сэрэйбитэ. Ытыыр, албыннаһа сатыыр, сирэйбин-харахпын көрөр, кутуругун эйэҥэлэт да эйэҥэлэт буолар. Мин харахпын кистиибин, ыппын сиэппин сиэппитинэн олбуор кэтэҕинэн кытаҕынан тахсан барбытым. Халаан уута бөҕө, ким эрэ мас тыыта турарын сүөрэн ыппын тыыга олордон арҕаа хатыҥ атах диэки устубутум. Сиэппэр биир буоккалаахпын. Устан иһэбин, күн бөҕө айылҕа саҥа тыллан эрэр күп-күөх халлаан, тула өттүбүт барыта уу, хатыҥ чараҥнар барыта ууга баран тураллар. Хатыҥ атах аттыгар биир үрдүк хатыҥнардаах сир арыыланан хаалбыт этэ, онно кэлэн тохтообуппут. Ыппын таһааран хатыҥҥа баайдым. Буоккабын хостоон истим уонна төбөбөр тахсарын кэтэһэбин. Буоккам отой төбөбөр тахсан биэрбэт. Ытым диэки көрбөтөҕө буола сатыыбын. Ытым эмиэ кэтэһэр, ытыыр, ааттаһа сатыыр. Арыгыбын өссө испитим, буоккам аҥарын иһэн кэбиспитим. Онтон саабын ииттибитим, ытым диэки отой көрбөппүн. Арыгым төбөбөр тахса түспүтүн кэннэ ытым диэки туһаайаат харахпын симээт чыыбыстарбын тардан кэбиспитим. Саа тыаһа өрө хабылла түспүтэ, ытым ыйылыыра, сүрэҕим тыаһа, кулгааҕым чуҥкунуура барыта буккулла түспүтэ. Кэннибин хайыспакка тыыбар сүүрбүтүм уонна анньынан кэбиспитим. Куоппутум. Олох хаһан да куоппатахпын куоппутум. Онтон бөһүөлэкпэр чугаһаан кэлэн баран буокка маҥарын биир тыынынан түһэрэн кэбиспитим. Чочумча саҥата суох олорор. Бааска. Мин ону өйдүүбүн, маккыраччы таабытынан миэхэ кэлбитиҥ. Мин туох буолла диэн куттаммытым аҕай. Хантан билиэмий, онно мин эн ол эн кустуккун өлөрөн кэлбиккин. Суох буоллаҕа дии. Онтон дьэ, билэн баран эйигин олох кырбыы сыспытым. Эт эрэ эн миэхэ тоҕо кустук өлөрбүккүнүй? Куттанан дуо? Өлөрбөтөҕүн да буоллар эйигин хайыа этилэр Эмиэ ах бараллар Миитэ. Бааска ол кэнниттэн мин хаста да кустук ытыырын истибитим. Бааска эс хайдах, ол хайдах, эн санааҕар буолуо Миитэ. Суох Бааска, кырдьык, Бааска. Баҕар ол кустук доҕоро ыт кэлэн суохтаан олуйбута буолуо. Миитэ суох суох Бааска. Мин кустук ытыырын кини ыйылыырын эндэппэккэ билэбин. Ол кини кустук ыйылыыр этэ, бастаан истээт мин үөрбүтүм аҕай. Ол аата мин хата алҕаска сыыспытым буолуо диэн, ол кэнниттэн ытым үтүөрэн быатын быһан манна миэхэ кэлбитэ буолуо диэн, таһырдьа тахса охсубутум туох да суох, кураанах этэ. Эмиэ ах бараллар, олороллор, Бааска. Чэ, Миитээ, иһиэх. Миитээ, чэ, ба иһэллэр, Бааска. Миитээ, Миитээ, тугуй Бааска, Бааска, эн миигин бырастыы гын, Миитээ. Тоҕо? Туохха? Бааска. Биирдэ окко сылдьан өйдүүгүн дуо? Эн тииһиҥ ыалдьыбыта дии. Эм-том хантан кэлиэй? Олох сордонуу бөҕөтүн сордоммутуҥ. Ааранан биһигини биһиги ыалдьыах курдук буолан барбыппыт. Онтон эйигин күүспүтүнэн кум-хам тутан баран, дьөллүбүт тиискэр тыраахтар уотун боробуотун уган баран, пускааһын төлө тардан кэбиспиппит дии. Миитээ, арба кырдьык баара. Бааска, онно эн миигин бырастыы гын, Миитээ. Эс, онно туох баарый буолуой, хата махтаныах тустаах буоллаҕым дии. Ол кэнниттэн ыарыыта ааспыта дии, Бааска. Оттон онно эн ытаабытыҥ эрэ кэннэ мин өйдөөбүтүм тугу гыммыппын. Биһиги бары доруобай дьон, бары сүүрэн-көтөн, төһө да күүстээх-уохтаах дьон буолларбыт, элбэҕи да көрбөт эбиппит, элбэҕи да. Эн биһигиттэн оччолортон атын этиҥ. Эн биһиги көрбөппүтүн көрөрүҥ, санаабатахпытын саныырыҥ, ол иһин бу мин эйигин ытыктыыбын, ол иһин бу манна эйиэхэ кэлэ турабын. Эн Миитээ, кинигэ да суруйуоххун сөп, эн кэпсээтэххинэ мин ытыыбын ээ. Эн киһи сүүстэ көрөрүгэр аахайбатыгар олох сонуну булаҕын, сонуну кэпсиигин, Миитээ. Эс Бааска, чэ ол хааллын, иһиэх, иһэллэр Бааска. Миитээ, эн миэхэ кылаабынайа эрэн, мин эйиэхэ тугу баҕарар оҥоруом. Атас туһугар атах тостор дииллэр дии. Мин эйиэхэ хайаан да дьахтар булуом, Миитээ. Ээ, Бааска, ол хантан доо, Бааска. Суох-суох, Миитээ. Барытын быһааран бүттүбүт. Уоннааҕыта аны мин дьыалам. Чэ, Миитээ, чаас ыраатта. Мин барыым, харсын көрсүөхпүт. Чэ, кытаат, Миитээ. Чэ, Бааска, бакаа. Бааска тахсан барар, хараҥарар. Алтыс, Миитэ иккис түүлэ. Тыал иһиирэр, ол быыһыгар ыт улуйара иһиллэр. Эмискэ аан аһылла түһэр, Бааска киирэн кэлэр. Миитэ оронугар олоро биэрэр. Бааска: «Хайа Миитэ, утуйа сытаҕын дуу? Таҥна охсон таһырдьа тахса оҕус, түргэн!» Миитэ: «Тоҕо? Туох буолла?» Бааска: «Кустук кэлбит. Ыт улуйарын истибэккин дуо?» Миитэ: «Истэбин да, тахсыахпын куттанабын, эмиэ барыта сымыйа буолан тахсыа. Эмиэ туох да суох, кураанах буолуохтаах». Суох Миит, Бааска, суох Миитээ, кустук кэлбит, мин бэйэм көрдүм, тахса оҕус, баран хаалыа. Ити, истибэккин дуо? Ыт өрөрө иһиллэр. Миитэ, кустук, кустук! Сүүрэн тахсар Миитээ түүлүгэр хаһан да доҕолоҥнообот. Ханнаный кустук? Таһырдьаттан эмиэ сүүрэн киирэр. Бааска, кустук суох дии, тоҕо сымыйалыыгын, Бааска? Суох Миитээ, кырдьык баара, ол аата баран хааллаҕа дии, иччитин суох эбит диэн. Ол эрээри эн санаарҕаама кэлиэ буоллаҕа дии. Ол аата кини тыыннаах буоллаҕа дии. Ол аата эмиэ син биир кэлиэ буоллаҕа. Онон эн отой санаарҕаама, чэ мин бардым, Бааска тахсан барар. Миитээ кустук тыыннаах, ол аата кини кырдьык тыыннаах эбит. Бааска тоҕо миигин албынныай? Кини тыыннаах. Ол эрээри оччоҕо тоҕо хаар түһэрий? Мин кустугу саас хаар суор халлаан уутун саҕана иппитим дии. Оттон билигин кыһын кэлбит, таһырдьа хаар түһэр. Ол аата хайдаҕый, тоҕо хаар билигин түһүөхтээҕий? Ол аата барыта эмиэ сымыйа буоллаҕа дии. Ол аата мин эмиэ хойутаһатаҕым дии. Кустук! Кустук! Ханнаҕын? Эн! Кэл манна миэхэҕэ! Иччигин сордоомо! Кустук! Кустук! Хараҥарар. Иккис оонньуута Хэттис. Сырдыыр, таһырдьаттан Миитээ чылыгырыайкалаах, саппыкылаах, бэргэһэлээх киирэн кэлэр сыгынньахтанар остуолга кэлэн чэй иһэр, хаһыат ылан ааҕар, аан аһыллар, таһырдьаттан Аана эмээхсин киирэн кэлэр Аана. Хайа Миитээ, кэпсээниҥ? Миитээ, ээ, Аана, дорообо. Ол миэхэ туох солун кэлиэй? Миэйиэхэ буоллаҕа. Аана, хайа бу дьуһуурустубаҕыттан кэллиҥ дуо? Миитээ, ээ, оттон. Аана, сылайбыт баҕайы дьүһүннээххин дии. Түүнү быһа утуйбакка сылдьыбыккын дуу? Миитэ: «Ээ, оттон халлаан тымныйан хайыахпыный, хайыахпытый, оһох отторбутуттан соло буолбат буоллахпыт дии, биһиги хачыгаардар. Уонна бөөлүүн уоппут баран хаалан носуоһум үлэлээбэккэ уубун илиибинэн хачайдаан таҕыстым. Аана: «Ээ, буолаахтаамына, халлааммыт тымныйан кыһыммыт кэллэҕэ дии. Оттон Миитэ, уонна оттон былыта суох буолан сүрдээх үчүгэй, сүрдээх. Бөөлүүн сулус бөҕөтө бычымах курдук. Оһохторум отой үрэн кэбиһэллэр. Утуйан ылар да бокуой биэрдэрбэтилэр. Аана, Миитээ, Миитэ, тугуй Аана, Аана, бэҕэһээ сурук туттум ээ. Миитээ, сурук дуо? Оҕолоргуттан дуо? Аана, ээ, хантан, ол дьон суругу суруйбат дьон, суол турдаҕына эт ыла кэлиэхтэрэ. Тугун эмиэ суругай диэччилэр. Миитээ, Оччоҕо кимтэн? Аана. Уус Алдантан биир дьахтартан. Миитээ хаһыат ааҕа олорор. Ээ, аймаҕыҥ да? Аана. Ээ, һуох, ол аймах эрэ хоруйуохтаах дуо? Миитээ. Ээ, оннук ээ, эмиэ даҕаны. Туох диирий? Аана туох диэй? Бэйэтин туһунан суруйар. Соҕотох биэс саастаах оҕотунаан олорор үһү. Көһөн да кэлиэхпин сөп диэбит. Миитээ. Ээ, ханна? Эйиэхэ дуо? Аана: «Эс, хантан миэхэ булуой, оттон эйиэхэ?» Миитээ соһуйар: «Миэхэ дуо? Тоҕо?» Аана: «Оо, дьэ, оччоҕо маннык соҕотох сааһын тухары олороҕун дуо? Ол дьахтар эн тускунан барытын билэр. Мин эн тускунан киниэхэ барытын суруйбутум, оннооҕор хаартыскаҕын да ыыппытым. Хоонньуттан сурук хостууру. Ону кини барытын билэн туран бу миэхэ суруйбутун мин бэҕэһээ туттум. Мэ, ыл аах» суругу биэрэр өлүү диэтэҕин доҕор саатар ааҕан көр уонна итиччэ суруйбут киһиэхэ саатар эппиэт сурукта ыыт оо дьэ өлүү диэтэҕин доҕор Аана тахсан баран Миитээ суругу туппутунан таалан олорор ахсыс Миитээ суругу ааҕар Убаастабыллаах Дмитрий Федорович Анна Васильевна суругун ааҕан баран уһуннук толкуйдаан, ырытан. Сыаналаан баран суруйарга соруннум. Мин эмиэ олох очуругар-чочуругар оҕустаран, кэргэн тахсан баран кэргэним иһээччи буолан арахсыбытым. 5 саастаах кыыстаахпын. Эн аҥардас хаалан эрэйдэнэргин барытын итэҕэйэбин, билэбин да диэхпин сөп. Икки аҥардас дьон олохторун холбуулларыгар бэйэм тус санаабар си-хоһу буолар туох да суох сии-хоһуу буолар туох да суох. Эн хаартыскаҕын Анна Васильевнаттан туппутум, онно бу бэйэм хаартыскабын ыытабын. Бэйэм балыыһаҕа убуорсусалыыбын, оҕобунаан ийэм аахха олоробун, өскөтүн санаабытын холбоон холбоһор буоллахпытына, көһөн да тиийиэхпитин син. Эйигиттэн дириҥ ис хоһоонноох истиҥ суругу кэтэһэбин. Паша, Уус Алдан, Прасковья Ильинична Семенова. Миитээ хаартысканы көрөр. Тохсус. Эмискэ аан аһыллар Ньукулай уонна Муоча киирэн кэлэллэр Миитээ суругун кистии охсор Муоча «Һы, хата бэйэтинэн баар эбит, дьээ бу, Ньукулай Спиридонович манна ордууланаллар бары, Ньукулай «Чэ-чэ сөп буолуо Миитээ, хайа туох сонун?» Миитээ «Ээ, оттон туох кэлиэҕэй саҥа дьуһуурустубабыттан кэллим бу, Ньукулай «Ээ, дьэ, Миитээ, кэпсэтиэххэ эрэ, уустук соҕус балаһыанньа буолан эрэр эбит быһыыта» Миитээ ол туохха, ол туох Муоча өссө билбэтэ буолар ээ, туох диэбит буола-буола Ньукулай бээрэ эн тохтуу түс эрэ. Миитээ оттон эн тускунан бу манна Тайбааҥҥа дьону мунньан арыгылатар үһүгүн диэн сигнал киирдэ ээ. Ону эн туох диигин Миитээ мин дуо оттон туох диэхпиний мунньарым мунньубаппын да холдьоҕорун хайдах холдьоҕуохпунуй Ньукулай оттон бииргэ исиһэр буоллуҥ да син биир арыгылаппыкка аахсыллар буоллаҕыҥ дии дьиэлээх хаһаайын быһыытынан нэһилиэк арыгыһыттара бары мустан аһыылларыгар бу Тайбаан арыы уруккуттан аатырар буоллаҕа Миитэ. Оннугун оннук да оччоҕо оттон көһөрүҥ ээ. Мин да бэйэм тылланан манан манна кэлбэтэҕим, кыһалҕаттан кэллэҕим дии, Ньукулай. Оттон эн исиһимэ ээ, оччоҕо туох буолуой? Олоруоҥ этэ буоллаҕа. Исиһэр буолаҥҥын ол дьон кэлэ турар буоллахтара дии. Исиһэҕин дуо? Миитээ оттон кыралаан Муоча кыралаан буолан мин оҕонньорум буолуохсут манна кэлэн умса түһэн иккилии-үстүү хонук сүтэн кэлэр дии. Суох Ньукулай Спиридонович бу дьаабыны отой тохтотуохха наада Ньукулай. Чэбэ тохто. Ону рабочай бэрээдэгинэн быһаарыахпыт. Тыыннаах киһини ханна ылан бырахтараары гынаҕын? Табыллыбат буоллаҕа. Миитээ, оттон эн бэйэҥ өйдөөх киһигин. Чэ эн бэйэҥ толкуйдаан көр. Бэйэҥ мин оннубар киирэн көр. Хайыыбын мин? Миитээ, оттон Ньукулай Испирдиэнэбис, оттон мин хайыахпыный, мантан ханна барыахпыный, Ньукулай. Оттон кэргэн ылан көрдөххүнэ, баҕар, табыллаарай, бачча ыарахан кэмнэргэ соҕотох олорор ыарахан буоллаҕа. Соҕотох олордоххо биллэр буоллаҕа дии, атас доҕоро кэлэрэ. Миитээ, оттон эн бэйэҥ санаан көрдөххүнэ хайдаҕый? Миитээ, оттон бэрт этэ буоллаҕа да. Ньукулай, тугуй ол чааһыгар туох эмит толкуй баар дуо? Кими эмит хараҕыҥ далыгар киллэрэ сылдьаҕын дуо, Миитээ? Ээ, оттон син баар. Ньукулай, бай доҕоор, ол кими? Миитээ, оттон Уус Алдантан биир суруйар. Ньукулай, хайа доҕоор, бэрт эбит дии. Оттон ону эн? Миитээ, ээ, оттон толкуйдуу сылдьабын диэххэ сөп. Ньукулай, олох толкуйдаама даҕаны, массыына биэриэхпит, олох үгүс элбэх мачайа суох баран көһөрөн кэл. Тугун баран, Миитээ. Ээ, ол биллибэт буоллаҕа. Ньукулай, оттон дьэ биллиэ буоллаҕа, Миитээ. Ээ, оттон ол хайдах эрэ, уонна ол атын сиртэн, Ньукулай. Эс тоҕо эмиэ муна ахсыйан бардыҥ дуо, дьэ, атын сиртэн буолан, оттон биһиги Бары атын сиртэн булан хайаан ыал буолан олордохпут дии. Оччоҕо кими ылаары гынаҕын мантан? Ким баарый манна эйиэхэ сөптөөх? Муоча, оттон Дуня баар дии. Эмиэ аҥардас дьахтар оҕолооҕо улахан эбит, бэрт буоллаҕа. Иккиэннэрин ылан холбооҥ. Кэбиһиэххэ буоллаҕа. Бэйэ-бэйэлэрин билсии бөҕө буоллаҕа. Бииргэ үөрэммит үөскээбит биир бөһүөлэк дьоно. Ньукулай, ээ, хата кырдьык, Оо, ол эрээри ким билэр, доҕолоор, бииргэ олоруохтара дуо? Анарааҥҥыта кутуругунан куйбарыҥнаан, Муоча, ото ол соҕотох олорон буоллаҕа дии, Ньукулай. Хайа Миитээ, оттон эн бэйэҥ ону туох дии саныыгын, Миитээ? Ээ, оттон ол кини кэлиэ дуо миэхэ, суох буоллаҕа дии, чэ ити хааллын, Ньукулай. Чэ сөп, Миитээ, маннык быһаарыаҕыҥ. Ити Уус Алдаҥҥын тут, Массыына баар буолуо, бэйэм да барсыаҕым. Бу ыйы ааспакка ону быһаара охсуохха наада, оттон ол кыаллыбатаҕына хайыахпытый, ханна эмит көһөрөн көрөр буоллахпыт дии. Чэ, онон оннук тахсан бараллар. Миитэ кэтэҕин тарбан, оо дьэ, сор да буолар эбит, бээ, оо дьэ, оронугар сытар, хараҥарар. Онус. Хараҥа, таһырдьа ыраах, Миитээ дьиэтэ көстөр, Дуунньа уонна Бааска хааман иһэллэр. Дуунньа отохтуу биэрэр. Бааска: «Хайа тоҕо тохтоотуҥ?» Дуунньа: «Бэйэ тохтоо, тохтоо, тохтуу түс. Хайдах эрэ буолбатах дуо, Бааска?» «Хайдах, Дуунньа? Чэ-чэ, оттон. Үлэһэн бүппүппүт дии, суол ортотуттан хайдах төннөөрү гынаҕын, Дуня. Утуйбут дии, уотус көстүбэт Бааска. Ээ, ол диэн, оттон уһуннарыахпыт буоллаҕа дии, Дуня. Ээ, хайдах ол? Утуйбут киһиэхэ кэлин уһугуннарар диэн. Уонна ол кини утуйбут буоллаҕына биһигини кэтэспэт буоллаҕа дии. Бааска, эс, хайдах кэтэһиэ суоҕай, кэтэһэрэ чуоккай буоллаҕа дии. Саҥата суох турбахтыыллар, Дуня. Бааска, Эн эт эрэ миэхэ, ити эн кырдьыккынан миэхэ этэҕин дуо, Бааска, тугу? Дуня, оттон бу маны барытын, эбэтэр эн миигин кырдьык да силээччэхтии саныгын дуу? Ыл да атын киһиэхэ уларсыахха сөп диэн этэ. Оннук да? Бааска, эс, хантан? Дуня, эбэтэр эн миигин күлэ саныырыҥ оччо дуу? Соҕотох аҥардас дьахтар ханна да барыа суоҕа, син биир бэйэтэ тиийэн кэлиэ диигин дуу? Оннук дуо? Эт эрэ. Миэхэ, Бааска тулатын көр, аргыый саҥар, дьон истиэ. Дуня, мин хайдах эйигин итинник диэн саныахпыный, оттон Миитээ, Миитээ туһунан кэпсэппиппит дии, ах баран тураллар. Дуня сылайбыттыы, чэ бардыбыт. Уон биирис. Миитээ дьиэтин иһэ, Миитээ утуйа сытар аан тоҥсуйар тыас, Миитээ оронугар олоро түһэр. Баран ааны аһар, Бааскалаах Дуня киирэн кэлэллэр. Бааска, дорообо доҕоор, дьээ, ыалдьыттаргын көрүс, хайа туох сонун-нуомас дьиэлээхтэр. Миитээ соччо суох. Пауза. Мааҕын Ньукулай Испиридиэнэбис уонна Муоча кэлэ сылдьыбыттар Бааска. Эй, елка, туох диэтилэр? Миитээ оттон дьону мунньаҕын арыгылатаҕын диэтилэр. Бааска. Эн ону, ону эн, ону оттон хайыахпыный, олордоҕум дии. Бааска. Чэ, аһырыттынна. Чэ, Миитээ, ол дьон хаалыннар, бу биһиги кэллибит дии, Дуунньалыын. Миитээ. Ээ, Дуня драма хайа туох кэпсээн, Дуня. Суох, оттон Туох кэпсээн кэлиэй? Кэпсээним диэн оттон бу кэллэҕим дии эйиэхэ. Миитэ, миэхэ дуо? Хайдах? Дуня. Хай оттон оччоҕо Бааска албынныыр дуо миигин? Бааска, эс Дуня хайдах оттон кэпсэппиппит дии доо? Миитэ, чэ олоруоххайыҥ. Уон оттон аргыый аҕай бу маны оонньотон кэбиһиэххэ буоллаҕа. Бытыылканы таһааран остуолга уурар. Чэ Дуня кэл олор. Дуня дьиэни тула хаамыталыыр. Бэйи тохтуу түс, дьиэбин-уоппун көрүүм оттон. Көрө кэлэн баран, бу оһох испиэскэлэннэҕинэ сатаныыһы, маннык турара сүрэ бэрт. Ити ыскаап итиннэ турбатын пахай. Бэттэх кэлиэн наада, оттон ол истиэнэҕэ сиэркилэ ыйаныан наада, түннүктэргэ саҥа сабыы наада, оттон муостата саҥаттан кырааскаланыыһы. Бааска, чэ ону оттон кэлин кэпсэтиэххит, билигин олоруоххайын, Дуня. Дьиэни эмиэ сөхсүйэн саҥардан биэриэххэ наада эбит, Миитэ. Бааска, ити эн туох диэтиҥ Дуняҕа? Бааска, Миитэ, доо, чэ, Ону мин кэлин кэпсиэҕим. Мин Дунялыын оттон кэпсэттэхпит дии оттон. Чэ ону кэлин, Дуня. Хайа туох буоллугут, тугу ити итиннэ сипсистигит? Бааска, ээ, ол бу. Чэ олоруоххайыҥ, кыратык иһиэххэйиҥ. Олороллор, арыгы куталлар. Бааска, чэ оттон көрсүһүүнэн буоллаҕа дии. Дуня, көрсүһүүнэн бөҕө буоллаҕа. Көрсүһэн кэлэн баран, оннук дии Миитээ, Миитээ. Оттон оннук буоллаҕа дии, Дуня. Хайа Миитээ, үөрбүтүҥ көстүбэт дии. Оттон бэйэҥ ыҥырбыт үһүгүн дии, эбэтэр ыҥырбатаҕын дуу, Миитээ. Ээ, оттон ыҥыран буллаҕа дии, Бааска. Ити дии, иһиттиҥ дуо? Чэ, онон көрсүһүүнэн. Иһэллэр эмискэ аан тэлэччи аһылла түһэр, итирик Ханя киирэн кэлэр. Ханя, «Хо, доо, бааргыт дуу доо? Хэ, Дуня эмиэ баар». Бааска, «Доо, Ханя, чэ, айанна». Ханя, «Эс доо, тоҕо доо? Мин эһиэхэ кэлбэтим ээ. Мин Тайбаан арыыга кэллэҕим дии доо, Миитэҕэ, Ыстапааннаах сибиинньэлэрин өлөрсөн кэллэҕим дии доо». Бааска, «Ээ доо, манна атын кэпсэтии». Ханя, Ээ, чэ көнөнүмэ доо, мин эйигиттэн күннү көҥөнөөччү этим доо, доо, Бааска турар. Чэ, Ханя, бүт диибин, Ханя. Ото тугуй доо, Миитэ. Ээ, чэ, Бааска, олордун ээ. Ээ, чэ, Бааска, олордун ээ, Бааска. Ээ, суох, кэбис. Чэ, мин кинини илдьэ барыым, арахсыа суох. Чэ, Ханя, кыыһырыма дуо, Бөөккэлээххэ барыах. Онно бүгүн эмиэ сибиинньэлэрин өлөрбүттэрэ. Чэ, барыах, Ханя. Оттон манна испэппит дуу доо? Бааска, ээ, суох, бардыбыт. Бааска уонна Ханя бараллар. Миитээ Дунялыын иккиэн олорон хаалаллар. Дуня, хайа Миитээ, тоҕо саҥата суох буолан хааллыҥ? Ыҥырбытыҥ дии. Миитээ, ээ, оттон Дуня, эбэтэр Бааска сымыйата дуу? Миитээ, суох, мин бэйэм ыҥырбытым. Дуня, оччоҕо тоҕо саҥата суох олороҕун? Эбэтэр эн миигин кырдьык уларсыкка сылдьар сэлээччээх дьахтар дии саныыгын дуу? Миитээ, суох, Дуня. Дуня, сымыйалаама. Мин эн сөп Мин, эн сөпкө саныыгын, мин кырдьык сэлээччэхпин. Мин туспун оттон бэйэҥ даҕаны элбэҕи иһиттиҥ ини, дьон тугу кэпсиирин. Ол да иһин бу манна кэлэн олордоҕум дии, бачча түүн. Мин кырдьык кимминий, аҥардас соҕотох, сэлээччэх, дьахтар. Чэ кут өссө иһиэх. Миитэ кутталыыр, иһэллэр Миитэ. Дуня, эн алҕаһыыгын. Мин эйигин отой да итинник дии санаабаппын. Эн баҕар бэйэҥ миигин итинник саныырыҥ буолуо. Мин эйигин өһүргэтэр санаам суох, Дуня. Оттон эн Билэҕин дии, мин Бааскалыын сылдьарбын, Миитээ, билэн. Дуня, оттон Бааска эн доҕоруҥ дии. Миитээ, доҕорум. Дуня, эн киниэхэ эрэнэҕин? Миитээ, эрэнэбин. Дуня, оччоҕуна мин кимминий? Эһиги кыардыгытыгар маҥкы маһын курдук хатайдана сылдьар биир күн киниэхэ, биир күн эйиэхэ сылдьар кимминий мин? Миитээ бырастыы гын, мин барыым. Мин оннук икки аҥы арахсар кыаҕым суох, турар. Миитээ, суох Дуня, олор, олоро түс. Мин олох да ыҥырбатаҕым эйигин. Ити Бааска бэйэтэ, кини бэйэтэ ыҥырбыт. Кини миигин соҕотох олорорбун көрөн эрэйдэнэр дии саныыр, ол иһин миэхэ ити доҕор наада диир уонна ити эйигин ыҥырбыт. Дуня, мин олох да билбэтэҕим, эн бу манна кэлэргин. Ити бу билигин бэйэм да соһуйан хааллым. Дуня, кырдьык дуо Миитээ? Миитээ, кырдьык. Дуня, оччоҕо эн миигин бырастыы гын. Миигин эмиэ манна Бааска ыҥыран аҕалбыта. Мин кэлиэм суоҕа этэ, ону кини хаайан. Чэ, Миитээ, бырастыы гын, биһигини иккиэммитин Бааска бутуйдаҕа дии. Ити мин саҥарбыппын умун. Чэ, онон чаас да ыраатта, мин барыым. Миитээ, суох, Дуня, тохтуу түс. Дуня, тоҕо Миитээ? Миитээ, тохтоо, Дуня, олоро түс. Мин эн кэлбиккиттэн үөрдүм ээ. Бэйэм эйигин хаһан да ыҥырыам суох этэ. Хантан ыҥырыамый? Эн, эн, Дуня, кэрэ киһигин. Ити бэйэҕин соруйан хараардына сатыыгын. Биллэн туран, мин мин диэн кэлиэкэ, доҕолоҥ, тимир дьиэрэҥкэй тоһоҕо атах буоллаҕым дии. Дуня, бу холуочуйаммын эрэ этэбин, эн миэхэ баһаалыста өһүргэнимэ. Мин маннык тыллары кимиэхэ да этэ иликпин. Мин эйигин сыллаан ылабын дуо, Дуня? Миитээ, эн бэйэҥ бэйэҕин хараардына сатыыгын. Миитээ, суох, Дуня, көр бу мин хайдахпын. Мин кимминий, көр бу. Хаамар, бу. Эн манна миигин аһынан кэллэҕиҥ дии уонна Бааска хаайан, оттон эн миэхэ саатар биирдэ сылла этэ аһынан, аһынан да буоллун саатар биирдэ, сиргэнэҕин дуо? Сиргэнэҕин, аргыый аҕай олоро. Дуня, суох Миитэ. Миитэ, сиргэнэҕин, сиргэнэҕин. Дуня, Миитэ, Кэл манна, кэл миэхэ, кэл, кууһар. Миитээ, куус миигин, куус. Мин эмиэ эн курдукпун ээ, хата эн миигиттэн сиргэнимэ, кэл миэхэ. Эн биһикки эрэ баарбыт, манна барыта үчүгэй буолуо, барыта Акаарычаан, мин тоҕо эйигиттэн сиргэниэмий, хата эн бэйэҥ сиргэнимэ миигиттэн. Иккиэн кустуһаллар, хараҥарар. 13 Миитээ үһүс түүлэ. Миитээ, Дуня, Дуня, тугуй Миитээ? Миитээ, бу аата биһиги өлбүппүт буолуо дуо? Өлөллөрө диэн маннык буолуо дуо? Дуня, билбэтим. Оттон тыыннаахпыт дии. Миитээ, оччоҕуна тоҕо эн биһиги көтө сылдьабыт? Наһаа дьикти дии, кынаппыт суох эрээри көтө сылдьабыт, Дуня. Көр ол аллараа үрэхпит көстөр, оттон ол арыылаах алаас, барыта үп-үрүҥ, барыта үп-үрүҥ хаар бүрүйбүт. Миитээ, оттон ол ол ыраах Дьааҥы хайалара көстөллөр быһыылаах. Хаардаах чыпчааллар күн уотугар күлүмүрдүү оонньууллар. Кинилэр эмиэ эн хараҕын курдук чаҕылыһаллар. Оо, Дуня, мин дьоллоохпун! Оттон эн? Дуня, мин эмиэ, мин эмиэ Миитээ, мин эмиэ дьоллоохпун, Миитэ. Ол аата Дуня, ол аата биһиги өллөхпүт дии. Дуня буоллун, ол аата өлүүлэрэ диэн үчүгэй буоллаҕа. Миитээ сибигинэй, оччоҕо Дуня тоҕо кустук суоҕуй? Дуня хайдах суох буолуой Миитээ, кини баар ээ, кэтэс кини билигин кэлиэҕэ. Ити истэҕин дуо? Аргыый аҕай аан аһыллар ыт киирэн кэлэр. Дунялаах Миитээ кинини имэрийэллэр, кууһаллар, хараҥарар. 14. Сарсыарда таһырдьа холуочук Бааска уонна Хаанньа кэлэллэр. Хаанньа «Бааска доо, тоҕо биһиги манна кэллибит, Бааска, наада баар буоллаа дии доо?» Хаанньа «Ол туох наадатай, оттон кистээбэккэ этиэххин миэхэ, Бааска, баҕар арыгы баара буолуо». Хаанньа «Эс, хантан баар буолуой, Миитээҕэ хаһан ордон турбутай, чэ кистээмэ доо, ээ, арба Дуня баара буолуо диэн кэллэҕиҥ дии, һа, кырдьык даҕаны, Бааска, һэ, пошел, ону-маны лахсыйан көр эрэ, Хаанньа һээ-һээ, кырдьыкка тааттардыҥ дуо доо, Бааска уолуктуур Туоххун истэҕин дүүнэ, истиэххин баҕардаххына ол Дуняны мин бэйэм аҕалбытым Миитээҕэ өйдөөтүҥ дуо? Хаанньа, чэ ээх-ээх. Сөп, онно мин тугум дьыалатай, миэхэ кыратык абырах баар буолла да бүтэр буоллаҕа дии. Ол эһиги бэйэҕит дьыалаҕыт. Оттон доо, Бааска, ол дьонуҥ оттон ыга куустуһуохтарын куустуһан утуйа аҕай сыттахтара дии. Ону биһиги хайдах киирэбит? Бааска ээ, утуйа диэ, Миитээ бэйэтэ эрэ баар ини, оттон тоҥсуйан көрүөхпүт буоллаҕа, арыгы баар дуу, суох дуу диибит, уонна бүттээ дии, Хаанньа ээ, дьэ ким билэр, сылаас хоой үчүгэйэ бэрт буолуо ээ, Бааска чэ ону-маны лахсыйыма, баран арыгы көрдүүбүт, суох буолла да төннөбүт, онон бүтэр, бараллар 13 Э 15 Миитээ дьиэтин иһэ Дуунньалаах Миитээ ороҥҥо олороллор. Дуунньа Миитээ, Миитээ, тугуй Дуунньа? Дуунньа, эйиэхэ урут ким эмит баара дуо? Миитээ, ону тоҕо ыйыттын Дуунньа? Дуунньа, ээ ити бэйэм таах ыйытабын, оттон эн миигиттэн кистээмэ ээ. Эн биһикки аны тоҕо кистэстэхпитий бэйэ-бэйэбититтэн. Эн мин туспунан барытын билэҕин дии. Эн кими эмит таптыы сылдьыбытыҥ дуо? Миитээ, таптаан. Дуунньа, ол кимий Миитээ, ол кимий? Миитээ Паша диэн. Дуня Паша? Кини ханна баарый билигин? Миитээ Уус Алдаҥҥа. Дуня Кэпсээ Миитээ миэхэ кини туһунан. Кини хайдаҕый Миитээ? Хайдах буолуой оттон киһи курдук киһи. Олорор, үлэлиир, Дуня. Эйиэхэ кини хаартыската баар дуу? Миитээ Онно эн тоҕо наадыйдыҥ Дуня? Дуня, билбэтим Миитэ. Мин хайдах эрэ кинини наһаа көрүөхпүн баҕардым. Чэ көрдөрүүй Миитэ. Мин отой кыратык хараҕым эрэ кырыытынан чэ баһаалыста. Миитэ хаартысканы ылан көрдөрөр. Бу баар. Дуня ылан көрөр. Кыраһыабай баҕайы эбит. Уонна эдэр. Оттон эн тоҕо кинини кэргэн ылбатаххыный? Миитэ, мин дуо? Ото ол ааспыт дьыала буоллаҕа дии, Дуня. Суох Миитэ, эн миэхэ кэпсээ, кистээбэккэҕин, Миитэ. Кини оттон Атын киһини сөбүлээтэҕэ дии, онтунан кырата, кыратык олороот арахсыбыттара, билигин биэстээх кыыһынаан соҕотоҕун олорор. Дуня, оттон эн тоҕо кинини билигин кэргэн ылбаккыный, таптыыр буолан баран? Миитээ, суох. Дуня, тоҕо? Миитээ, мин эйигин таптыыбын, кинини буолбатах. Саҥа иҥэ малайар. Кырдьык дуо? Миитээ кырдьык Дуня хатылаа, өссө хатылаа, Миитээ тоҕо Дуня, Дуня, мин өссө истиэхпин баҕаран, миэхэ ким да итинник дии илик, Миитээ, мин таптыыбын Дуня, эйигин эрэ таптыыбын, эйигин сүтэриэм диэн куттанабын, бу түгэн симэлийэ сүтүө диэн куттанабын, бу эмиэ түүл эрэ буолуо диэн куттанабын, уһуктан кэлиэхпин куттанабын, Дуня, мин эмиэ куттанабын, Миитээ, куттанабын, Миитээ, Дуня, Дуня, Миитээ, куустуһаллар эмискэ аан тэлэччи аһылла түһэр, Бааска уонна Хаанньа көтөн түһэллэр. Хаанньа, «Һэ, ити баар, эппитим дии, ыга куустуһа сытар буолуохтаахтар диэн. Бааска, Дуняҕыттан маппыккын!» Бааска, «Эс, тоҕо матыымый доҕор, Миитээ?» Бааска, тохтоо. Бааска, «Эс, хайаан тохтуомуй доҕор, син биир миэхэ кэлиэ буоллаа дии, эмиэ. Ханна барыай, оннук буотта, Дуня?» Миитээ, хайа доҕор, хайдах хоннуҥ? Бэрт дуу доҕор? Дуунньа бэрт буолбакка бэрдэ биллэр буоллаа дии, доҕор. Миитэлээх Дуунньа саҥаларыттан матан тураллар, онтон Дуунньа турар аргыый аҕай Бааскаҕа кэлэн сирэйгэ биэрэр уонна тахсан барар. Миитээ сэниэтэ суох олорор Бааска: «Миитээ, Миитээ, бырастыы гын, мин акаарыбын Миитээ, ити мин итирэн иирэн». Миитээ: «Дуунньа, Дуунньа!» Миитээ таҥнан таһырдьаны харбаһар Бааска төбөтүн хам туттан олорор, хараҥарар. Миитэ 16. Миитэ остуолга умса түһэн олорор, таһырдьаттан Аана киирэн кэлэр. «Хайа, Миитээ, тыый, туох буоллуҥ, Миитээ?» Миитэ «Эс, Аана, суох туох да буолу туох буолуохпунуй?» Аана «Ыарыйдыҥ дуо?» Миитээ «Суох». Аана «Оо, ким билэр доҕоор, тугу эрэ кистиигин ээ. Олох кимниин да кэпсэппэккин, ханна да сылдьыбаккын, бэйэҥ бэйэҕэр сылдьаҕын. Мин эйигин өһүргэттим дуу хайдах?» Миитээ «Эс, тоҕо?» Аана, оттон баҕар ити хаһыатынан, суругунан иирэммин, оттон ити мин эйиэхэ үчүгэйи баҕаран сордонор буоллаҕым. Эн онно кырдьаҕас эдьиийгин эмээхсиҥҥэ өһүргэнимэ дуу, баҕар эн кырдьык соҕотох сылдьаргын ордорорум буолуо. Ону мин оруо маһы ортотунан, Миитэ, Аана, Аана, тугуй Миитэ, Миитэ, мин кырдьык соҕотох сылдьарга анаммыт эбиппин, Аана. Ону эн хантан ылан эттиҥ, баҕар сыыһарыҥ буолаарай, Миитэ, миэхэ түүлбэр кустугум өрүү кэлэр, Аана. Буолаахтаамына, эн бэйэҥ да наһаа уйаҥҥын. Ону умнар да кэм кэллэ эбээт, өлбүтү кытары өлсүбүт суох. Чэ, Миитээ, бу сүөгэй оҕотун аҕаллым. Эн өрүү саныы сылдьаҕын кустуккун, ол иһин кини түүлгэр киирэр. Чэ, Миитээ, мин барыым дуу? Миитээ, Аана, баһыыба, эн миигин бырастыы гын. Аана, бай ол тоҕо, Миитээ, эн миэхэ үтүөнү оҥорон онно-манна суруйбуккун толорботум, эн эрэлгэр эппиэттээбэтим, сурук да суруйбатым Уус Алдаҥҥа. Онон миигин бырастыы гын, бырастыы, Аана. Эс, кэбис, Миитээ, бырастыылаһан хааллаххына, чэ, Миитээ, мин өссө да кэлиэ сылдьыам. Аана тахсан барар. 17 Бааска киирэн кэлэр Бааска. Миитээ, Миитээ, ээ, Бааска, эн кэллиҥ дуо, Бааска? Эн миигин акаарыны бырастыы гын, мин ити итирэн, мин баҕарбатаҕым да ити тахсан хаалла дии, Миитээ. Бааска, итинник буолара биллэр этэ, Бааска. Ити аата хайдах, Миитээ? Мин бөөлүүн түүл түһээбитим, бэйэм да соһуйбутум барыта олус дьэҥкэ, олох илэ курдук этэ. Күһүн диибин, хаар өссө түһэ илик диибин, сарсыарда эрдэ турабын, таһырдьа тахсабын. Хаһыҥ бөҕөтө түспүт, мин саалаахпын, кустуу барабын диибин, кустук үөрэр, эккэлиир, быатыттан төлө көтө сатыыр, олбуор кэтэҕинэн катаҕынан тахсан сыһыыга киирэбит. Хаһыҥ түһэн сыһыы барыта үрүҥ көмүс көбүөр курдук күлүмүрдээн олорор. Ол үрүҥ көмүс көбүөргэ биһиги атахпыт суола бу тыргыллан кэннибититтэн субуллан иһэр. Тыаҕа киирэбит диибин, айылҕа тыа суугуна барыта олус дьэҥкэ. Бу суугунаан олорор. Айылҕа тыа суугуна барыта олус дьэҥкэ. Ыппын быатыттан ыытан кэбиһэбин, кустугум эрэйдээх үөрэн ханна эрэ элэстэнэн хаалар, оттон мин тииккэ өйөнөн турабын. Уонна бэйэбин наһаа дьоллооҕунан ааҕынабын. Онтон ол тыабан тыабын туораан алааска киирэбин. Күөл уҥуор тахсарбар атахпар ууну киллэрдим. Уҥуор тахсан хатыҥ чараҥ анныгар уот оттон саппыкыбын устан куллукабын курдуна турабын диибин. Айылҕа барыта кыһыл көмүс өҥнөнөн турар. Эмискэ тыал үрдэ, Күөлүм эрэһэ долгунунан бүрүллэ түстэ, хаҕыс тыал үрэн хатыҥ чараҥ сэбирдэхтэрин турута тыытан күөл үөһэ тамнаата. Араҕас, күөх, кыһыл сэбирдэхтэр үрүмэччи үөрүнүү тыалга дайа оонньоотулар, хантан эрэ кустугум сүүрэн элэстэнэн кэлэн тула көттө, ол хаппыт сэбирдэхтэри хабыалыы оонньоото. Мин дууһабын хайдах эрэ курус, ол эрээри син биир сырдык санаа кууһан ылла. Мин ол санааҕа былатан хатыҥ чараҥ анныгар турдум, хантан эрэ туох эрэ дьикти кэрэ музыканы оонньуу Музыканы оонньуура иһиллэр курдук онтон өйдөөн истибитим ол дойдуларыттан арахсар үөр туруйа хаһыыта эбит. Онтон тыал ол сэбирдэхтэри күөрчэхтии ытыйан өр көтүтэн таһаарда, өрө көтүтэн таһаарда. Ону кинилэр араҕас, кыһыл лыахтырдыы ол дойдуларыттан арахсар үөр туруйа курус ырыатыгар холбоһуохтуу өрө көтөн таҕыстылар. Онтон оттон мин мин эмиэ кинилэрдиин барсыахпын баҕардым. Кинилэрдиин ырыых-ыраах көтүһэн барыахпын. Ах баран ылар. Бааскаа, мин өлөрүм буолуо. Бааска, суох Миитээти, эн итинник диэмэ, барыта үчүгэй буолуо, истэҕин дуо, барыта үчүгэй буолуо. Эн тоҕо куһаҕаны саныыгын, Миитэ? Суох, Бааска, онно туох куһаҕана баарый? Онно кустук, кустугум баар, Бааска. Миитээ, бырастыы гын миигин. Эн өлөр туһунан санаама. Өлүү диэн куһаҕан. Мин өйдүүбүн ээ үчүгэйдик эн ийэҥ боккуойа өлбүтүн. Эн биһикки сайылыкка сындыыс тута оонньуу сылдьыбыппыт. Күн бөҕө сибэкки чыычаах ырыата онтон Арыппыай эмээхсини гынан ылан баран эйиэхэ ийэҥ өллө, дьиэлээ диэбитэ. Эн биһикки иккиэн оҕолор буоллахпыт, иккиэн бөһүөлэккэ барбыппыт. Эн саҥата суох буолан ыларыҥ, ол эрээри онтукайгын тута умна охсон эмиэ оонньуу, оонньуу, күлсэ-күлсэ үрэххэ кэлбиппит. Үрэх уулаах буолан таҥаспытын устан уҥуор быраҕаттаан баран кэһэн туоруурга сүбэлэспиппит. Мин бэйэм таҥаспын уҥуор быраҕаттаан баран аны эн таҥаскын уҥуор быраҕаттыыбын диэн эн бачыҥкаҕын алҕас ууга ыытан кэбиспитим. Үрэх сүүрүгэр оҕустаран эн бачыҥкан чүөмпэҕэ тиийэн тимирэн хаалбыта. Онтон эмискэ эн ытаан барбытыҥ. Мин ыксаан уоскута сатаабытым да туһа суох этэ. Онтон мин бэйэм бачыҥкабын устан эйиэхэ биэрэ сатаабытым. Миэнэ саҥа эйигиннээҕэр ордук дии диибин. Хантан билиэмий онно мин эн олох да бачыҥкаҕыттан буолбакка ийэҕин аһынан ытаабыккын. Миитээ миигин бырастыы гын. Миитээ Бааска, мин эйиэхэ өһүргэммэппин. Эн Дуунньаны Дуунньаттан бырастыы гыннар, кини үчүгэй, кэрэ киһи, Бааска. Мин билэбин, Миитэ, ону, билэбин. Ол эрээри тылым тахсыбат. Мин эмиэ, эмиэ таптыыбын ээ кинини. Ол иһин ити итирикпэр тэптэрэн күнүүлээн, мин билигин Дуунньаттан тиийэн бырастыы гын диэн көрдөһүөм уонна сарсын эмиэ кэлиэм, Миитэ, Миитэ. Сөп, Бааска, мин күүтүөм. Бааска барар, хараҥарар. 18. Миитээ төрдүс түүлэ. Эмиэ пьеса саҕаланыытыгар курдук хабыс-хараҥа аан аһыллар сырдык уоттугар аанынан аргыый аҕай кустук киирэн кэлэр Миитээ кустугу кууһар имэрийэр Миитээ «Кустук, кустук, эн кэллиҥ дии, эмиэ. Мин өйдөөтүм, эн миигин илдьээри кэлэр эбиккин. Ону мин акаары өйдөөбөккө эйигин эрэйдиир эбиппин, эйиэхэ антах чуҥкук буоллаҕа дии, оттон миэхэ манна эйигинэ суох ыарахан. Кэл, кустук, Эн миигин илдьэ бараҕын дуо? Мин барсыам, Кустук, барсыам. Чэ, Кустук, бардыбыт, бардыбыт. Ытын сиэппитинэн Миитээ аргыый аҕай тахсан барар. 19. Сарсыарда таһырдьа Тайбаан арыы көстөр, онно дьон тоҕуоруспута көстөр, чугас соҕус бэттэх Аана эмээхсин турар, Бааската ыксаан кэлэр. Бааска, Аана, хайа туох буолла, ол кимнээх сылдьалларый, милииссийэлэр дуу? Аана, туох буолла? Аана: «Миитээ, барбыт, Бааска ханна, хайдах, эс хайдах?» Аана: «Ынахпын ыан баран сүөгэй оҕото илдьэн биэрэ барбытым оронугар сытар этэ мин утуйа сыттаҕа диэн ыҥыран көрбүтүм хоруйдаабатаҕа, бэлиэр тымныйа охсубут этэ» Бааска ынчыктыыр. «Оо, Миитээ, хайдах оннук буоллаҕай?» Аана: «Биэлсэр кыыс сүрэҕинэн барбыт, сүрэҕэ тохтообут диир, ол эрээри Бааска, Миитээ Чэпчэкитик барбыт быһыылаах, холку баҕайытык сытар, өссө мичээрдиир курдук уонна Бааска бөөлүүн кини дьиэтин аттыгар түүнү быһа ыт улуйан тахсыбыта. Санньыйан тураллар. Сыана эргийэр, хаар түһэр, ол ортотугар дьоллоох Миитээ кустуктуун хааман иһэр, торуоската суох, доҕолоҥнообот. Быыс.